tere taas . ei lõppe see päev kuidagi ära . tegemist on tegelikult täna eelviimase tennisematšiga , mida me üle kanname . ja käimas on esimene paarismäng , mida me üle kanname ja platsil on Kennet Raismaa . vaatame punkti ära . kahju praegu ja Raismaa partner Nils Lootsmaa viimase palliga eksis , hästi huvitav punkt oli siin ka , päästeti mitu rasket palli vastastikku ja tahtis joont mängida . võib-olla see ei olnud kõige parem lahendus , aga võitlusliku punkti siin vastased 30 tasa servib . Tomislav Draganja . partneriks Isak Arvidsson . nüüd sellised internatsionaalsed paarid mõlemad . 40-30 . võeti kindlalt see punkt ära , 1-0 juhivad Arvidsson Draganja teise asetusega paar muideks . nii et saab näha . nimelt eelmisel turniiril Tallinnas poolfinaalis võitsid Raismaa Lootsmaa teisena asetatud paari , finaalis esimesena asetatud paari . et on siin siis nendes asetustes , on siis see erisus suur või mitte . igal juhul oma esimese täiskasvanute profiturniiri võidu paaris mängus noppis Raismaa ju eelmine nädal Tallinnas . tegelikult oleks väga tore , kui vähemasti siin ikkagi ka paaris mängus jõutakse kaugele . mänguvõitja pääseb poolfinaali . ja Raismaa partner Nils Lootsmaa on muideks võitnud 4 turniiri järjest , kus ta on paaris mängus kaasa löönud Futures turniiril , nii et ka temal on oma huvi , et saaks äkki veel viiendagi võidu . ka sellisel tasemel kõik korralik näitaja , hea serv . 30-0 . ja otsustavatel hetkedel Tallinna turniiril olidki Lootsmaa esimene serv töötas . see oli üheks selliseks võidu garantiiks . muidu mängu jooksul oli ta ka aeg-ajalt selliseid mõõna hetki . Et olulisel hetkel võttis Anasti ennast kokku . Raismaa mängis üldiselt terve paarismänguturniiri sellist suhteliselt ühtlaselt , et võis rahule jääda , kuigi üksikmäng tal ebaõnnestus , aga paarismängus ta heastas ebaõnnestumise üksikmängus . ja 40-0 . väga kindlalt võidetud game , 1-1 . paarismäng on üldiselt dünaamiline . siin vähemasti tõenäoliselt me ei pea kaks tundi jälgima seda mängu , sest et otsustava punkti mängitakse seisul tasamäng . ka otsustav sett on siis selline lahendus juba aastaid tagasi leitud , et mängitakse niinimetatud pikka Champions tiebreak'i 10-ni . kui tavaliselt setis on siis 7-ni tiebreak , on väga ebamugav serv oli praegu .
30-0. Korralik serv var Mitchellilt. Jaa, väga hästi Dragania praegu võrgus mängis. Kaks game'i mõlemilt poolt väga kindlalt mängitud. Siin ei olnud isegi Raismal, kes on suhteliselt hea reaktsiooniga. Ei olnud mingit varianti. Tere tulemast, Egert Meier. Sa ka praktiselt juba professionaalne kommenteerija. Nüüd on vähe lihtsam, paaris mäng on selline dünaamiline. Jaa, tere. Tere ka minu poolt, jah. Praegu on esimene game oli seal, kus vastas servilt oli tasa 30 ja võibolla niuke oli tunne, et võib veel midagi tulla, aga vahepeal on kolm game'i küll väga kindlalt toitud oma servi ja nüüd ka on. Vastased on 30-0 ees. Jaa, vastas servi ikka juba hästi. Jaa, servi. Ja... Praegu oli lihtne viga, jah? Jaa, oli, jah. Ta ei pidanud, noh, jah, ta ei pidanud praktiselt taganema ka. Aga noh, piisavalt kaugel. Ja paarismängus on jälle see, et kui kaks mees siis oled taga, siis noh, üritaski keskele lüüa rabakud. Jah. Aa, see rootslaselt praegu. Võtame nii, et ikka kvalifitseerub lihtveale. Lihtveks. No, nüüd on äkki mingi võimalus. Ja nüüd on nad kaks punkti kinkind ja see on väike võibolla stress, sest et...
sisuliselt on nii, et kuna see otsustav punkt on, siis 30-30 on juba libe seis. Jah. Sest nii kui nüüd järgmise ühe, järgmise punkti kummaga, siis nüüd kohe järgmise või ülejärgmise saavad Raisma või Lootsma kätte, ongi murdepall. Jah. See kaks tükki kohes, jah. Jah, aga nüüd kui saad, siis on kaks tükki. See nii mulle meeldib. Hollandane, kes on Raisma, ta kogu aeg sellise kavala näoga käib ringi. Ja nagu ma enne mainisin, võibolla sa ei tea, et ta on ju neli turniiri järjepanu paaris mängus võitnud. Viimati siis kennetunud. Ei kahju. Ja intervjuus peale turniiri võitu Kennet ütles, et läbi karjääri, kui ta on paari mänginud, siis eks selge, seal oli ka selline positiiv emotsioon, aga tõsselt kõige parem partner, kellega tal on. Jah, vaatasin ka seda Tallinna turniiril seda poolfinaali, siis tundusid ka, et jube hästi sobivad oma ajal. Aga siin ka ütleme selliste harrastusmängijatele väga hea jälgida, et kuidas tegelikult selliselgi taseme, no kõik ebamugav servele. Kusjuures just see cross tõrje on tegelikult Tallinna turniirile väga hästi lõi seda lühikest crossi tõrjus. Aga no nüüd oli veidi jah see lihtsalt kõrvale ja veel suhteliselt kõrge põrkega servele. Nii et 3-2 juhivad Arvid Sandraganja. Aga mida ma tahtsin öelda just nagu harrastustennisistidele. Neid on kindlasti, ma usun jälgijates palju. Et me näeme, et kui ka teeb liht vea üks partneritest, siis praktiliselt kõik need mängud, mis ma olen jälginud, no ma ei ole näinud kordagi, et keegi krimpsutaks nägu või vastupidiga siis toetatakse või inimesed mõistavad, et eks need vigu tuleb sisse ka. Ma tunnevad mõnu sellest mängust. Et no sina kui treener kindlasti, no ma usun, et see ja oma õpilastelegi ja keda sa treenid, oled neid sellest rääkinud. Ei, loomulikult, jah. Suhtuspartneriga minu mõelest on üldse kõige tähtsam. Sest muidu tekib lisapaine veel. Jah. Aga vaatame nüüd, kas nüüd Lints Loosmal, kui vähegi servi jookseb, siis... Ja, Tallinnas servis küll ikka väga hästi. Ja otsustad hetkel eriti. Just taibreigid ju seal olid ju kolmes mängus, olid otsustavad setid, olid kümneni taibreigid. Minu meelest oli nii, et see esimese servi protsent oli tal mõle kõigil kolmel korral oli seal 80 ligi. Mis see poolfinaalis, jah, et seal või vist kolm äsja äkki seal otsustas taibreigi järjest. Nüüd jah, nagu pigem rohkem paigutas seda palja, aga Rootsin arvas ära. Oli valmis. Ei, veidi pehmeks see. Vähe jõulisemalt jalgades see löönd siis. Jaa, no nüüd, nüüd oli ja see esim, ilusti läks lööki raske, sisse, jah. Raske valle oli, selle see jää ka hästi kätte. 30-15. Oi, jälle oli raske, pool põrkest, okei, oli võrgu puude ka, aga tegelikult arvest, sest ta on veel selline pikka kasvu, ega ta väga nüüd painduv see mängija selline ei ole, et kui talle üritatakse jalga see üksikmängus näiteks, oli ju ilmselgelt, kui ma vaatasin Tallinnas, oli temal nagu natuke probleem see. Aga kui tegi paaris mängus, talle sobib see mäng. Oli vist väike viga. No jah, palju ei olnud. Vaatuk hästi jälle oli tegelikult madal tõrje oli. Ja, päris ilus punkt oli, aga no. Thank you.
no nagu oli see justkui jah, see nurk nurk oli täitsa olemas. Vaatame kordusest, näeme ilusti. Siis vist tahtis lõikesse minna, vaatame Dragania. Ja hakkaski liikuma. Ja kahju. Isegi ei pidanud nii pikalt olema, see oleks võinud lühikese krossi lüüa, sest tegelikult see löök on ju isenesest olemas, Kennet. Ai, out kahju. Oli väike out, jah. Oli küll, jah. Aga jälle hoiavad suhtsalt ikka kindlalt praegu. Ja ikka väga kiired punktid on. Väga kiired. 1-2 suhtsalt pikka punkt on olnud. Sisuliselt juba esimese set juba ütleme nii-öelda, et keskpaik koja läbitaks. Jah, 15 minutit mängitud põhimõtteliselt. Vähem isegi vist. No, kuskil 15. Ahaa. Aga noh, 40-0 edu oli turvaline. Paar korda eksin, ja just nende lihtsate pallid. Läheb ära. Ootame, see statistika paaris mängus on pigem tuleb ainult näha seda just reservi protsent on oluline, sest et ja esimese servilt võidetud punktid. Siin on isegi see protsent on parem meie nüüd eestlase osatud võetil, aga noh, jah, paaris mängus on see natuke selline. Ta ei ole nii ülevaatlik. Kenneth Rice, mis hakkab servima, jah? Jah, et ütleme võibolla siin on veidi, et hollandlasel on veidi efektiivsem serv. Aga... Hästi luges praegu mängu. Aga samas, ütleme, on jälle, ta saab servida ka, ta on nüüd suhteliselt kindel tunne, et tegelikult võrgus on lootsma, noh, ütleme... teeb oma töö ikkagi üldjuhul ära ja see tõttu alati ei pruugi ainult servis sõltu, see ongi paaris mees huvitav, et vahetevahel on, kui võrgusmängija on kefa, siis isegi heal servial, kui tal võib-olla esimese servi protsenti ole kõrge, võib minna hoopis vastu pidi. Jah. Et see võib, et miks murti, et hea servia, et näed murtakse tema serv, et see võib, vahest võib valed järeldused inimesed teha, aga praegu on siis 3-0, algus on hea keemis. Ei kahju. Aga noh, Dragania oli ka seal juba ees valmis. Tahtis ära napsata selle palli. Noh, super serv. Järjekordne hea serv. Ma suhtes kindlalt jälle hoidsin. Jaa. See on hea märk. Thank you.
ai, ai, ja sees, ai, jah. Võttis ära, jah. Võttis ära joone, jah. Super, super. Jah. Ja see on hea, see esimene punkt nüüd. Ja kui loots ma olen nüüd? Ma isegi loodan, et servib tagage alla ja võibolla mitte liiga välja siit väljakust. Teeb oma selle hea klassikalise mingise krossi. Aga jah, kahjuks serv oli ikka piisavalt ja. Hea. Natuke ka ebatäpne tabamine. Saab korralikult pallile pihta. Tõrjega. Lihtne, tagaga viga oli. Kenet raismavalt. Topelt viga. Ja teist korda on juba selline variant just Rakania servilt, et 30 tasa. Ja iseenäest võiks loodsma. No see on õige murde koht ju. Ja siis loodsma serv tuleks otsa. Murda, jah. Siis ikkagi kuna see mäng on niimoodi, et siin esimeselt võit, et mitte lasta ikkagi siin sellesse otsustesse tiebreaki seda. Ei saa nüüd öelda, et see on nüüd puhas fortuna, aga seal liiga sõltub mõnest üksikus punktist. Ai, hästi tegelikult lõi. Lõi, aga ma... No ja siin on nii tempo kiire. Võibolla oli aega ka taganeda isegi. Võibolla oli aega isegi taganeda. Oleks paar sammu veel tahapoole läinud. Vastane läks see drive wallet lööma, ei läinudki rabakut lööma. Jaa. Võibolla selle pärast jäigi see poole väljakul. Jaa, ma arvan seisma. Küll, jah. See oli veidi ootamatu võibolla lahendus. Ja 40-30. Ja hästi on servinud, ta ei ole lastnud Lootsmal. Tallinna Tornil Lootsmal tegi päris häid tõrjeid. Ja ta on täpselt servinud. Nüüd varieeris ja ei oodanud. Eks nad on ka jälginud nende mängu ja teavad, et kui siin taga ka alla servid, sealt võib tulla siuke madal lühike kross. 5-4. Kuidas seal Tallinnas oli, et kes rohkem otsustat punkte võttis? Ei ikkagi lootsma. Praktiliselt oli nii, et ma protsenti ei arvutanud, aga ma arvan, et peaaegu kõik võibolla väga üksikutel juhtudel Kennet. Pigem siis nendes olukordas võibolla, kui oli Lootsman võidik selline, tal aegajalt seal tulid mõnes setis. See oli ühe-kahe keimiline võibolla selline teatud ära vajumine. Ja, aga ma pakun välja, et 10-9 või 8 ikkagi. No isegi nii, jah. Jah, ootame nii. No, võibolla siin on see sama, see rais meestke teema. Et otsustava punktil löövad kogu aeg sinna. Kuigi ei saa seda öelda, seal võibolla või siis kehasse, et see on isegi võibolla veeligi ebamugavam, et siis kui sa, ütleme, ei saa tagagega lüüa, aga rohkem nüüd keeska poolega. Kehasse, jah. Jah. 15-0 korralik serv. Nüüd Rootsi poiss tegi hea volle sealt turgust. Lootsmalt hea serve.
40 15. Super serv jälle kehasse, et jah 45. Laats ma ka ei näita mingisugust nõrkust selg vastu seina servimisel absoluutselt. Jah. Kogu aeg esimene serv põhimõtteliselt ühes rütmis, jah. Jah. Opa. Ega tegelikult vaheliminek oli õigustatud, aga ei olnud ka nii lihtne seda palli mängu. Kohe punktiks, kohe punktiks. Aga see touch on muidugi ikkagi super. Tunnetus on hea, jah. Viis tasas. No oli natuke õnnega pooleks, sest jah? Jah. Ei olnud päris puhas tabamine, aga... Punkt. Hästi läks vahele praegu, sest tegelikult see ei oleks lihtne pall üldse olnud Arvidssonile. Tõrje oli ilusti madalalt, kõik siin ei saa midagi süüdist, vastased mängisid lihtsalt hästi. Rootson servib kogu muidugi taga kalla Kennetile. Ta ei ole veel näinud, et oks ees kalla seal servib. Kaks korda järjest. Sai suhteliselt lähedalt lüüa, et seal oli aega vähe. Ikkagi suhteliselt liht viga jälle. Kokkuts ikka, jah. Tasa 30. Kolmas kord juba vastas see servil selline libe moment, et... Ja sai jälle hea servil. Jälle tagakall. Jaa, aga no lihtsalt nii hästi välja ja juu siis tal tunneb ennast kindlamini sinna niimoodi servides. Ja... Aga mõte on tõenäoliselt ka selles, et kui ta nüüd saabki sealt võibolla enam-vähem tõrje, siis Dragania läheb lõikesse. Need päris tihti on läinud. Super! No saa! Jaa, ja nüüd tõrjub kindlasti Lootsma. Nii on. Ei oodanud nad seda jääd ikka seda, no ega ta kogu aeg ka nüüd krossile. Kas mängu esimene breakpall või? Jaa. Esimene breakpall. Kes meil siis tõrjuma läheb? No lootsme ikka, ei. Ja nad, kuidas nad otsustasid? No üldiselt peaks lootsma. Jääb taha. Siinke, Kennet jääb taha. Aga mõte oli selleks taha jäi sellepärast, ma arvan, et kui selleks juhus, kui läheb lõikesse võibolla, et Kennet ei jõua seal reageerida, et siis sel juhul vähemalt. Ma olin siis edasi juba vaadata, aga no tulid välja ja sellest olukorrast Arvidsson ja Dragania juhivad 6-5 esimest setis.
No nii, nüüd on soomlased ütlevad toduten paika esimeses setis, et siin. Ma sa otsusta punkt ikka teeb mängu põnevaks. Ta teeb põnevaks ja ta annab tegelikult ja see annab nagu sellist üllatuse võimalust ka tegelikult. Seda võiks ka mainida, et kohtunik on minu mõttes siia mõni super tööd teinud. Jaa. Et ei ole vaidlusi kummalki poolt. Arvestades seda, et tegelikult noh, see kohtuniku teema on meil siin pidevalt kõikide mängud ajal nagu üleval olnud. Kahju. Peab arvestama, et nendel seda tüüpi turniiridel on ütleme, kohtunike staff on noh, need arvukus on selline, mänge esimeste päevad on väga palju ja kohtunikud on 3-4 mängu pukis, nii et see tegelikult noh, pole ka lihtne. Ma ütleksin niimoodi, et kommenteerida on lihtsam kindlasti, kui seal kohtunikuna pukis olla. Sa pead kogu aeg olema täiesti ikka nii tähelepanu. Ja tein päris hea teise servile tegelikult. Juba lähedalt proovis tõrjuda vastane. Ja no ta ei odanud ka, et see nii sügav serv tuleb tänast. Eks ta, nad on üldiselt ka niisugune vaaris kohe ikkagi võrku ronivad ja siis on tal lühem maa ja saab kiiremini võrku järgi tulla. Nii, 30-15. Tegelikult praegu oleks olnud vaja esimest servi. Aga sai ka jälle teine hea serv. Jälle hea teine serv. Ma ütleksin, et isegi suhteliselt julgelt lõi seda serv. 40-15. No nii. Kisub see lühikse lõpupoole, jah? Kisub. Ja siin see paaris mäng, siin võivad kõik lühiksed lõpud olla. Kõik setid. Kaks topelt viga vist see keemis või? Me oleme nii mängu pinges sees, et ei mäletagi me vist. Jah, peab esa digistada. Ei vist, vist ikka nii ei olnud päris, jah. No. Ja serv. Ai. Isegi kui sa oled vastane, ütleme, kui sa lööd niimoodi peale, saab reketi vahele ja siinsel tasemel vähemalt tõenäoliselt, suur tõenäosus, et sealt mingi tohtliku vollet ei tule. Kes teab, võibolla oleks Bob Bryan või Mike Bryan seal siis. Või Pehkeki või Federergi, kes muidugi paari mängib üli arva, et kui Davis Cupis vastas, kui ta mängib, aga ta ju enamus aastatel ei mängi ka Davis Cupi kaasa eelmine aasta, siis kui Sveitsile toodi võitele. Jah, sai oma Davis Cupi võidu kätte. No, mida üritab nüüd Andy Murray jälle omakorda. Belgia vastu. Aga jah, saadi see võit kätte ja siis kohe enam see aasta vist jah, ei mänginud kaas. Ei mängi, jah. Ai. Kahju. Vaatame, kordus, kas lasi läbi või ei olekski jõudnud reageerida. Arvitsen. Ja nagu lasi läbi ka, ütleme nii, et iga ta lihtne löök poleks olnud see, aga lasi läbi üle hästi tunnetas ära. Tundub, et kontrollis. 15 sentimeetrit umbes oli autega, mitte rohkem. Nii, 0-1. Kuna lühike lõps, siis siin võib juba üks mini break võib väga palju tähendada. Out. Et sa korraliku tõrjas või? Aga nüüd ta servis ka, jah, kehas see üritas servida. Kenet jättis hästi see muidugi. Jah. Et ei hakkanud sinna surkima vahele. Jah. Üks. Super serv jälle. Ja 2-1. Raisma Lootsma. Kas Tallinna turniir on neil esimene, mis nad koos mängist? On nad ennem ka mängid? Esimene turniir minu mõelest, jah. Sest Lootsma ei mänginud kaasas, Tartus ei mänginud minu arust. Ma võin nüüd eksida, aga minu mõelest ta ei mänginud.
oi, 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 oi. No miks ta... Jah. Vaatame korra. Või pärast. Jaa, võis olla küll out. Aga mini breigiga oleks see peal. Ai, ai, kui kahju. Korralik serv. Julgelt servis jälle. Mäletad seal oma servi game'is, kui oli 30-15, oli ju samamoodi, noh, tegelikult. Kõige moment, et... Eks ta tunneb seda teist ka hästi, hästi kindlalt ka, kindlame ka. Vasaku käeline, jah, tal on... Vasaku käeline, see külje pealt välja, serv tundub tal hästi loomulik. See punkt oma ära võtta, siis on juba tõsine surve psühholoogiline vastustel. Väga korralikult on mängitud seda paari, sellist lihtvigu ju ülimalt vähe olnud. Pigem vastased on see, et see üks game oli 1-2. Kui nad olid 30-0 ja tuli tasa 30 ja see ainus murdepall see game oli. No fantastika. Ja serv oli. Ei olnud vahet, näed. Esimese kasti ka. No nii, 5-2. Rais ma lootsma. Ütleme nii, et arvestades Lootsma servib järgmisena. Üks mini break veel ja... Peaks set koju tulema. Nii servib hästi siin. Ja serv jälle. Kolm viis. Ei ole raske, on sealt sellest positsioonis sinna palli, kuhu sa paned. 5-4. Tähtis punkt, näed. Just see, ja, et isegi kui antakse üks mini break tagasi, siis vähemalt set pall välja teenida. Ja. No täitsa fantastik ja no see on, no nii kui on vaja, nii servid. No kõik need mängud, mis ma olen seni näinud, et... Tähtsal momentil ikka... Pole ühti korda vääratanud. Sest üldiselt tal on, ja mis on nagu huvitav, et ta seti sees võib selle näiteks teise servi ka, no kohati tundub, et tal see kontrast on päris suur tegelikult, tal esimene teise servi vahel. No kas paneb ühes... Ma arvan keskele, ma arvan servib keskele. Mul on... Ai, ai, ai... Seda oli väike iga, jah? Jaa, keegi ei protesteeri ka, jah. Jaa, ikka oli, jah. No siin peab andma tunnustust. Noh, tegelikult Lootsmal oli esimene pool oli raske. Jah. Raske pall oli, hea tõrje oli ja... Aga vasta muidugi liikus hästi seal vahele ka. Jaa, siin. Aga noh, ei ole hullu. Teine set pall. See punkt ära võita. Ongi seit kodus. Võibolla veidi parem on ka see, et see on Arvitseni serv. Mulle tundub, et Arvitseni serviga olidki ju need ainsad just variandid olid just Arvitseni servid. Iga? No nii. Kennet tuli kohe ette võrgu. Topelt viga ju. No see oli topelt viga kindlasti. Ai, kui valus. Kiitsime just ja valus otsus praegu vaad. Tundus. Oi. Oli viga, ta ei julgend öelda. Ja kahtles ei olnud kindel endes. Ja millise kaaluga? Nüüd võibad, noh ütleme,
vastastel on see eelis praegu, et 6-6 peal saavad võivad saada ise hoopis setpalli ja noh ikkagi Kenneti serv, noh ta küll eelmine kord servis mõlemad korrad hästi, aga no ja väga vähe see on kinni, vaat sellepärast ongi see lühike tiebreak on, pikas tiebreakis sellel ei ole võibolla nii suurt kaalu, aga selline otsus saab kätte, ta läheb autiga ja lakke ja 6-7, no ütleme nii, et vaat see võib nüüd mõjuda halvasti, tegelikult ju võeti set ära, set võeti ära tegelikult seti võit võeti ära ja esmakordselt on üldse selline olukord praegu meie, noh ma nimetan meie paaril, sellepärast et Raisma on üks mängijatest ja vaatame esimene serv no, täpselt sama, praktiselt sama suur viga kui siis ja läkski ära. See on valus, valus. Nii, teine set on alanud ja on oi, kui vastik pall oli see. Väga vastik pall oli ja sinna võrgu alla kukkus. Aga ütleme, meie paaril on selles, või ta Lootsma ja Raisman on keeruline sellepärast, et psühholoogiliselt, kuna tõesti see set pallilt kohtunik eksis ja läks teisipidi, nii et
püüd ennast koguda, õnneks Lootsma jälle hea serv. No see game on vaja kindlasti võita. Jaa, siis enesekindlus tagasi saada. Enesekindlus tagasi. Saab mängida küll, korralik paar vastas. Ei, see päris huvitav mäng oli sellest, ei ole. See on kokku, ikka tundub nagu oleksid varem ka mänginud koos. Ma mõtlen mitte ainult see turniir, et selline... No tasa 30 pealt jälle kaks head serv. No see näitab, et Lootsma ikkagi, noh ta on nii palju ikkagi kogenud turniiri lõvi, et enam on ära unustatud. Kiire lõpma kui episood. Ja tuletan meelde, et esimeses setis oli ju gameide sees oli ainus murdepall oli just nimelt Raisma Lootsman, nii et lähedal oli, jah. Aga mis me sellest räägime, nüüd on nii-öelda kõik uuesti alanud ja vaja see set ära võita, siis ka otsusta. Sina aga tead, kus seal Tallinnas ja Tartus selle publikuga oli? Ütleme nii, et arvestades nii öelda, noh, ütleme siis seda potentsiaali pealt vaata, siis ma arvan, et Pärnus on, noh, Tallinnas selge see, et üldarv oli suurem mingi hetk, aga ma peaks kiitma, et minu mulle tundub, et siin me ei näe ka kogu ülevaadet, aga... No, tegelikult Tartus oli vaata, et isegi võibolla kõige rohkem, et kuna... Raisma mängu tuli tüütume rahvast tuli vaatama päris palju ja et isegi ütleksin, et võibolla Tartu, aga noh Pärnus ka siin, mida kaugemale turniir on edeneb ja kui eestlased jõuvad kaugele, siis seda rohkem tuleb, aga noh peame arvestama, et enamus mängi üksikmängud toimivad tööajal ja kellel on võimalik võibolla vaatab tõesti Delfi TV vahendusel. Ja tõrje. Ja oli out. Tundus vist, et oli... Tundus, et oli natukene väljas see viimane pall. Vaatame kordust. Siit me ei näe, see on ja me näeme, see on ka meie jaoks kaugem nurk. Jah. Võib öelda, et oli out. Aga tunnetas ära. See on see pisikese paari sentimeetris auto. No nii, teine serv. Ja me ootame seda suurt tõrjet Lootsmalt. Ja tuligi see hea tõrje, jah. No saaks breegi kätte, saaks teiseti algus hästi minema. 15.40, kolm murdepalli. Tuletan meelde, kes ei tea siis, et tasamängu peal on otsustav punkt. See tähendab, sellepärast me ütlesime kolm. Üksik mängus oleks nagu kaks breakpointi, aga paaris mängus on kolm. Vaja kolmest üks siis vähemalt, et siis on käes. Ei katnud ära, jah, lamedaks ei see. Teeb küll seda liigutust, aga... Jah, aga suht kehas, jälle kehas selleks. Kehas selleks see palju. Ja, servivad üldse palju kehas see ka. Paaris mängus. Üks mängus seda ei ole nii palju. Ja sul see nurk on ka siis ebamugav. Sul ei ole palju mängid. Ja nüüd üritaski keskele servida või noh. Kahju. Selline tunne, et nagu õnne, õnne, õnnest
natukene puudu. Kahju, jah. No nüüd on eriti magus ära võtta, et vastane ka just kui peaaegu päästnud game'i. Ai, ai, ai. No raisma volle jäi sellisest natuke, vaatame kohe. Jaa, sealt oleks võinud ära lahendada tegelikult. Ma ütlen, et raisma volle ebanest, ma võibolla ei tabanud korralikult palli. Tulid jälle raskest olukorrast välja. Aga variant oli praegu, küll eriti see üks viimane punkt. Aga no peab tunnistama, et Raganja ka reageeris, sest et ju tõrje oli võrgu puutega. Tuli tagasi. 1-1. Servi Praisma. Jaa, kehas see samamoodi. Puusa pealt pedi tõrjuma arvitse. 15-0. Super. 30-0. Kolm head servi. 40-0. Mis viga nii mängida? No ainult servi hea. Jah, löö servi sisse tugavasti. Ja täpselt. Oi, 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 oi. Ja nüüd ei ilusti reketi peale tuli see serv. No ei ole veel hullu. Ei ole. Ja millised kaks tõrjet on olnud? Super tõrje ja tundus jälle sinna piiri juurde. Oli täitsa piiri pealde. Meilikümend kolmkümend. Tahtis välja taha poole servida. Nüüd on vaja kindlasti ära võtta. Jaa, läks. Ja hästi, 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 hästi. Hästi platseeritud. Ja 2-1 teises setis juhivad Raisma Lootsmaa. Aga jah, ühtlane. Tihke paar on vastas. See on ühtlane. Seal ei ole ka päris niimoodi, et kuigi mul on jäänud nagu mulje, et ütleme, võibolla Draganja on veidi teravam, aga siin ei ole sellist kontrasti, et noh, et võibolla mängida rohkem ühe mängija peale või et ühtepidi jälle see teeb lihtsaks mängu, et sa ei pea nagu mõtlema selle peale kogu aeg, et vahest see võib ka isegi segada, et kui üks partner on nõrgem, noh, sa pead mängima mitte võibolla alati loogilist teed pidi, vaid aga noh, siin ütleme väga lihtne, tuleb vajutadele. Kui võimalu see on. Peas siis seda. Pehmet mängu siin võetakse kohe, nopitakse palli kõrgu pealt ära. Tuletan meelde, et just Arvitsuni serv on see, mida on nagu lihtsam mängida. No, kuidas reageeris Lootsma praegu? Kordusest on näha. Jaa, raske pall oli ja no, seal tahtis lühikese pall. Liiga hästi tahtis lüüa. Liiga hästi tahtis lüüa, jah. Mul on nii tunne, et isegi üle lennanud Raisma oleks selle veel vähemalt kätte küll saanud, aga 0-15. Ooo, paar sellist ja nad on nüüd on üksed pead sisse tulnud ka. Ja see Draganja on ikkagi mitu korda sealt võrgu pealt just eksinud.
ja pigem sellise kõrgema palli. Ja. Aga no kokkuvõttes kogu mängu peale on muidugi vigu on vähe tehtud, aga nüüd tegid muidugi väga pahal hetkel nende endi jaoks, et 0-30. Ja esimene serv ka ei jookse. Nüüd näitsid keskele teine serv. Ei, hakkas liiga paigutama siia. Ei olnud vaja. Ei olnud vaja, lihtsalt lööb vastasele peale ja... Vaatame kohe. Oi, keskele võis mängida ja kõik variantid olid. Variante oli palju, jah. Ja see vaheta vahel võibki isegi segadus ajada. Võibolla äkki muutis otsuse. See võib ka olla. Ja, ja siis jäi tabanud enam palli puhtu. 15-30. Võrk oli õnneks. Tõrje oli ka korralik. Suhtsalt sellised, ütleme, ma ei ütle, et nüüd ülipikad, aga ja päris niiks mõlevad mängijad on. Hea ulatusega. Aga mis oli hea, sai selle suhtsalt sügava servi sai. Super serv, jah. Mäletame, et üks joone tõrje tuli ju, üks ideaalne tõrje tuli korra loodsamal välja. 0-30 on tekkinud tasa 30. No sellegi poolest, kui nüüd punkt ära võtta, tekib kaks murde palli. Ja õnneks sai madala. Just see, et madal pall oli. Vaatame, kordust on kohe hea näha. Ei olnud üldse lihtne. Ei olnud, eest vaata, takas liikuma. Ma arvan, et kaotas ka natuke tasakaalu ära. Punktiks ta seda palli muidugi lüüa ei saanud, aga... Nii, kaks murde palli. Saab. Jälle liiga... Peenelt tahtis mängida, aga vaata, kasti liikus vastu tõra kanja, vaatame kohe. Või vabandust, arvitsin. Ja luges ära täiesti selle punkti. Kuidagi tundus, et Kennedy on nagu valmis selleks. Oleks saanud ju tunduvalt parema lahenduse. Isegi kui see madal pall oleks rohkem keskele löönud, siis oleks juba variant olnud parem. Reket oli ees valmis. Arvitsenil veel üks variant. Võimalus murda vastase serv. Ja ei saa kätte. Päris palju murde palju on olnud, aga ei ole saanud realiseeritud. Kaks. See näitab seda, et kuigi ütleme nii, et oma servi ikka mingil juhul ei tohi siin ära anda. Tekivad küll murde pallid, aga seni on vastased ka väga kindlalt mänginud. Pole üldse üks värinet, pole arvestatud seda, neil on seti võit taga, neil on noh, kergem. Kergem psühholoogiliselt, see on super. 15-0. No, kas näitab korduses, mis see oli? Vastas natuke apeleerisid sellele servil. No, ei tundunud küll, et seal... Ei tundunud küll, et mingi probleem. Kahju pole näidanud kordust. Ja nüüd tekis segadus. Võt, nüüd oli... Jättis selle palli lootsmale. See pall tuli jah nagu Kenneti. Ta vilkus selle ees ja lootsma ei näinud. Seda viimasel hetkel nägi seda palli. Ei oodanud, et see jäätakse talle. Milline teine serv? Uskumatu. Hästi kindlalt lööb küll seda. Esimene ei lähe, teine ikka läheb. Ja. No nii. No ei ole vaja, te saite niigi selle seti kingitusena, pole isegi kui oli viga, pole vaja vajalt. Siit ei näe, aga võis joon olla, võis vabalt joon olla, ei olnud siin midagi. 40-15.
3-2 juhivad Lootsmaa Raismaa. Parim lahendus oleks kõige huvitavam Egert, et kui noh, me loodame, et võidavad kindlamini Lootsmaa Raismaa selle seti, et õnnestub vastasel murda, aga kui läheks ka taibreiki ja oleks analoogne situatsioon nagu esimeses setis. Vastasel on match pall. Ja. Ja näiteks, Raismaa teeb topelt vea, aga loeb sisse selle. Või vastupidi. Ja. Ja kus juures ongi huvitav, et väga hästi on hakkama saanud minu mõelest, väga hästi on hakkama saanud. No. Ja see ainult see üks punkt. Halva koha peal, muidu on küll tõesti hästi lugenud. Aga üks tegelikult kogenumaid puki kohtunike praegu, kus tegutseb. Nii, vaatame nüüd, no teine set. Esimese servi protsent on muuseks, et miks need murdepallid on ka tulnud. Me näeme, et esimese servi protsent on 57 arvitsioni Draganial, no see on ikka vähe võitu. Meil on meie paaril 71. Aga väga vähe võidetakse punkte praegu, sest esimesest servist. No nii. Ai. No see oli liiga hea. Üllatavalt hästi ja väga hästi lõi seda palli. Vaatame, et ega see ei olnud lihtne pall. Jah, ei Lootsmaa poleks küll jõudnud selle palli, nii et siin oli kõik õige, et jättis selle ikka lõpuks Raismaale. Nii, et kuna Raismaal ei ole punkte, võt, see ongi see probleem, et ja võitsid nad ju, ja super, võt, see on see tema klassikaline tõrje, et Lootsmaal on küll punkte võib piisavalt, aga Raismaa ju pole praktiselt ju mänginud turniire ja teine asetus veerandis kohe vastas. Kukub sisse. Jao. Ma arvan, et praegu tegi Dragania vale otsuse. Teadis, et läheb võrku ja lõi Lootsmaale sinna eestki alla. Aga no, hea palju oli Lootsmaa. Arvits on tõesti arvas, et see välja poolt. No nii või naega, tal lihtne poleks seda upitada. See pall siit... Äkki ta liikus keskele poole. Jaa, tasakaal. Tasakaal on väljas, sa ei saa enam. Hästi mängitud. Ja 15-30. Kubude. Just viimast vastas servi keimid on kogu aega mingi võimalus õhus. Jaa, aga võt, kui see lõpmatuseni jätkub nii ja... Lõpuks ju võiks see võik ära tulla. Ka frustreerida, jaa, ta võiks ära tulla. Vastased kaks korda, ma arvan, võtsid Audi. Jaa. Kaks korda võtsid Audi. See tõrje oli kindlasti. Jaa, kindlasti kohe. Vaatame nüüd kordusest. Ja pigem, see oli ka pigem, aga no siin on see, et võrgu mängijal nii vähe aega mõeld, et ja jälle kolm murde palli, no nüüd on aeg lõpuks murde, no kaua see jama jätkub. Ja. Lühikiseks ei see. Vaatame, ei näinud seda, kuhu see serv oli. 30-40. Saab selle esimese servi ka sisse nagu kiustajana. No nii. Küsimus selles, kas Lootsmaa tõrjub ühe korra või kaks korda. Ja kindlalt ta võttis, see oli näha, et Lootsmaa on ikka võitleja tüüp, ikka ilmselgelt. No ta pani kõik oma oskused mängu praegu ja... Ja ei saa vastaste kohta midagi kalvasti öelda. Draganja kaks korda niimoodi päästis. Super! Ja algelt. Ja kui hästi alla koorus see pall. Nii. Õiglus võitis, on nii Egert. Jah. Ega need tagajoone löögid ei olnud lihtsad üldse. Ei olnud. Vastased võrgus mõlemad. Kaks pikka meest võrgus seal, sega sa ei... Ja nii täpselt kogu aeg vaja üle võrgu lüüa. Ei olnud üldse lihtsad löögid. Nii, 4-2. Raismaa serv. Ütleme nii, et kui nüüd Raismaa suudab oma servi hoida, siis ma väga ei kahtle selles, et sitte ära tuleb. Kohe näha, tuju läks paremaks poistel. Jaa, super. Mis on huvitav, et Raismaa täna tegelikult teine serv on ka väga, väga niuke hästi platseeritud. Aga noh, jube väljaku seest tõrjub.
poolteist meetrit väljaku sees. Ja nüüd teeme nii agre... Nad on tegelikult suhteliselt ikkagi agressiivsed siin. Mingid blokktõrjed pole siin praegu üldse olnudki kordagi. Ja kohe võrku järgi. Ja. Nüüd jäi natuke kõrgeks ja raisma pall. Ja tõrje ka muidugi. Nüüd ei tohi tagasi anda seda breiki. Ja see otsus oli ka vale muidugi. Joont mängida ei olnud, ei olnud seal, ei olnud õigustatud see lahendus. 15-30. Ja Traganja ka veel, et Traganja on üldiselt veidi parem tõrjuja. Hästi no, servis, see... hästi servis, kehasse tuligi välja see servis vaja. Vasaku käelisi vint ka sees ja Slootsman on nii hästi servinud, et, et... Jaa, super, 40-30. See oli lihtne volle selle poisi jaoks. Jaa. Ja jälle kehas see ju servis. Seal ei saanud enam, ei jõudnud ümber grupeeruda. Mul on selline tunne, vastast arvad, kohaks servivad, kohaks külg sülje pealt välja või keskele taagal. Ja tuleb hoopis kehasse, siis juba asendist väljas. Ei saa enam seda korralikku tõrjeta ja sama asja oli praegu ka. Ja ilusti kindlalt, lõpuks ikkagi kindlalt. Väike ehmatus oli ja 5-2. Raisma Lootsma. Kolm servi just ühe käekirjaga. Kõik, kõik kolm tükki kehasse. Siin võib ka olla, et... Ja paaris mängija on Raismal ja ma ei välista siin, et, et nii, ütleme, et kui mängu plaan pannakse paika, siis siin Lootsma roll võib olla päris suur. Ma ei ütle see nüüd seda, et nüüd Raisma ise ei jagaks seda mängu. Kindlasti vaatamata oma noorusele on ta siin juunioride klassis väga palju ju võistelnud ja aga klapp on hea. Alla ei ole antud, sest tegelikult selle esimese seti lõpp see võis olla selline ja alustati ka ju serviga. Ei olnud niisugune sugugi lihtne psühholoogiliselt. Aga mis nüüd oleks kasuks kohe ikkagi ära murda? Ma arvan küll, jah. Saaks tuhiga kohe otsustava setile peale minna. Ikkagi väga oluline, et kes saab ennem ikkagi paremini minema sealt lühikest lõpp mängus sealt taivriigist. Super tõrja, jah. Tegelikult on hea, et tõrjuvad erinevat pidi, et, et mitte ainult krossi, et ka... Ja muidugi Traganja läks lõikes, aga vist natuke liikus vara ära. Arvits on mõjumas kõik servid löönd tagakalli, Raismale, kõik tagakalli. Aga ma arvan, siin on põhipõhjus mitte niivõrd isegi selles, et, et otsida Raisma kas siis nõrgemat kohta või, aga ta tunneb, et kui tuleb sealt selline kross tõrja, tunneb äkki ennast, ma ei tea, võibolla talle see sobib. Jaa. Võtti see sa üle pika ja arvitse. Tahtis sinna ja kaetud löögi sinna võrgu taha tahtis lüüa. Ja ütlen nii, et vaadas kordusest, see võis isegi punkti löök olla, kui oleks üle läinud. Et, oli suhteliselt eesusti võrgu mängijast mööda ka suunatud. Ma nüüd servis
kaks asja ütleme käimise, servis ja hästi siin viimased servid olid head. Ma ei ole hullu 5-3, no kui küsimus ainult selles, kui Lootsman samamoodi serv jookseb nagu seni mängus, siis teeb oma ära, siis on kõik siis, hästi siis on kõik hästi. No nyt. Seis pall. Milline punkt. Ei olnud arvid, see oli sugugi halb mõte. Aga muidugi oli natukene oli õnne ka siin muidugi, et see raske, raske vole sa jaa, noh kindlalt autagi. Selles mõttes kindlalt, et noh, siin ei saanud üldse kahelda, et, et ei, ei ole nähtav, kas oli sees või auto. Tähtis punkt, aga tähtis jah, noh, alustada game'i kohe. Siin ma ütlen, kuna see tasa mänguga see otsustab punkt, siin on juba esimene punkt hästi oluline. Nüüd on esimest servi teist korda ei saanud sisse. Palju. Ei teinudki jah väga niiks tugevat, ei hakanud väga riskima praegu servis. Pigem selle peale, et see põrge oleks võimalikult kõrgele. Aga kohe tulevad peale jah. Mõlemad. Ei no aktiivselt, aktiivselt mängivad, väga aktiivselt. Kas mängu sees on üldse neil murde palju olnud? Ei ole vist olnud. Minu vist ei ole, jah. Ja. Vaatame kordus väga sinna joone juurde lõi, jah. Asi juti peale, jah. Jaa, ilusti. Jaa, super, kindlalt mängitud. Esimene punkt oli selline väga niuke närvesööv selles keemis. Ja just enne ütlesin, et aktiivselt, aga nüüd tõrjus ja blokkis. Ja. Publik sai ka palli puudud. Nii et otsustav set ootab meid. Võinuks ka läbi olla see mäng, aga no teisi pidi jälle võib öelda seda, et läinuks esimesed teistmoodi, no, no see psühholoogia on ka teine, nii et no, see on niuke puha spekulatsioon. No nii. Arvas, et läks sisse ja aga ei. Aga üldiselt on niisugune korrektne mäng on, korrektne mäng on. No nii, statistika tuli meil, et... Üllatav on see, et vastaste esimese servi võidetud punktid on 53%. Ja. See on paar head tõrjet olnud ka, muidugi, meestel, aga... No nii, pikk tie break 10. Oi, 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 oi. Ütleme, oli isegi tõrjutav see serv. Alustavad ikkagi Lootsma serviga, jah. Jah, et kui penib pikaks, siis ehk Lootsman lihtsalt tuleb neid serve koguneb rohkem. Vahetavail muidugi riskeeritakse, et aga no siin riskid ei saa, sa ei saa kohe mini breiki lasta vastasel. Nii, Lootsma. Ma mõtlen siis, kui sa oled esimesena servid, taib reigis, siis vahel otsustatakse teisipidi, aga... Nüüd esimene serv, võtame see protsent on alla läinud veidi Lootsmal, aga... No. Loodame nüüd, et kõik servitavad välja hästi. Sisse kukkus see tõrje, läheb lakke. Oi. No uskumatu. Super serv oli tegelikult. Jaa, super serv oli ja no, reaktsiooni pealt. Lihtsalt ei oodanud keegi seda, et selline pall tuleb tagasi. 0-2. No see punkt on nüüd tähtis. Saaks silma vähe. Jaa, nüüd ei ole esimese servi jooks, no. Õnneks, eks siis väga vastik palju oleks olnud. Jaa, jaa.
ja peab andma au , tõrje oli ebamugav , samamoodi , vaat pool põrkes . oi , oi , oi , oi , see oleks kehasse läinud ka , see oleks oli punkt , võimalus ja see oleks punkt ka võib-olla olnud . Ei saanud see lootsma seda palli väga pikaks , et täpselt no, sinna jah. poole väljaku peal . aga no õnneks sai nii palju , et ta oli noh , nii palju piisavalt madal . pall suri ära . nii 2-1 servib Arvidson . viga , väga hea . nii põnev mäng , et . super . super tõrje , aga tegelikult serv õnnestus ka , pole viga , ma peaks ütlema , teine serv oli , vaata , teine serv oli . no nii palju oli hea , et oli , et ei läinud , jah , ei läinud tal see kehasse ja sai ilusti , ilusti tõrjutud . publik on nüüd natuke elavnes siin . ja , ja 2-2-2 , nüüd on minibreikidega ollakse tasa . oi , oi . jess , come on , come on . fantastika . no muidugi lõi kehvasti ka selle praegu , Draganja . see oli vist mängu mõlemad reegi . ja mul tuleb meelde , Lauri Lilleste vist on , talle meeldib rabakut punkti lüüa . jauti . jauti tavaliselt . ja siis reket lendab ka . ei vaja , vaja , see punkt on vaja igal juhul ära võtta . ja ei no peab au andma vastastele , see suutis . no ei ole hullu , ei ole hullu , oleks võinud kehvem seis olla . ja , ja . vähemalt minibreikidega ollakse tasa jälle . lihtsalt selles mõttes oli see täht- , nagu kaks servi ära hoida . 5-2 ja just , et lootsma servid tulevad otsa , et noh , et üldiselt neid on mängitud veidi kindlamini . vot see on see nüüd see pool põrkest . väga hea , raske pall oli . no Arvidsoni poolt tuleb rohkem punkte igal juhul . oi , oi , oi , oi . vaatame korra , ei me seda ei näinud , seda punkti . no inimesed istuvad seal joone juures . istuvad joone peal jah . ja vastane oli seljaga ka tegelikult , et siin . see on ikka täitsa uskumatu , et kui olulised punktid lähevad . nojah , nagu vastased tegelikult ei näinud seda hästi , minu meelest nad olid . no täitsa lõpp , noh , kuidas nii ? jälle seal taibreigis , noh . nüüd lööb täie jõuga . ei löö . oi . kui hästi valdab oma närve . riskitõrje oli täie jõuga ja nüüd ikkagi vaatas positsiooni järgi . super kaval lahendus ikka . eeskäega inside out'is , et kuidas  sest see on selline löök , et kui see ebaõnnestub , oleks Draganjal olnud väga hea sealt vahet . täitsa hea . väljaku keskelt täiesti tühis . ma ootaksin , ütleme niimoodi , et see liigub punkt , ma ootaksin nüüd kohtuniku otsusse , mida me loodame kogu aeg . jess , jess . super , super . peaks 6-3 olema . jah . 6-3 peaks olema , aga kahjuks on ainult 5-4 . aga see on kõik spekulatsioon . elame nii kaasa sellele mängule . kohtunik tahabki , et mäng oleks hästi põnev , et . ma arvan küll , aga no kui võidame , siis ei ole vahet . siis pole ju hullu . olgu kasvõi 28 . milline tõrje muidugi oli praegu , uskumatu . uskumatu . jube tihe mäng punktis , see tiebreak läheb . sitked vastased ka . ja
jälle minibreikidega tasakaal. No nüüd on juba see nii oluline, nüüd ei tohi servi kaotada mingil juhul. Sest loots ma servi kaotsid ühe ära, see on pahasti. Super. Hakkab sa. Ja kas nüüd tuleb arvi ja kas nüüd tuleb Arvitsoni serv? Nüüd Raganja vaatame, see on hästi oluline tegelikult. Arvitson. Ja, jah. No see annab veidikene lootust rohkem. Loots ma tegi oma äsja ära ikka. No nüüd võiks oma ästerja ka teha, mis ta on teinud. Viga, Pikkali. viga. Et saaks punkti kätte, siis on poolte vahetus ka ja. Ei, aga ai, ai, vastaste ai. Laua on ma muidugi, no ta vist ei kahe vahele, mida teha. Sellise palli päästis. Aga ikka ütleme, Raisma löök ei ka veidi. Liiga reketi peal läks see pall. Tahtis tõenäoliselt rohkem kehasse lüüa. Ikka seda ühte punkti neeldakse, kus vastane eksis. 6-6. Ja siit Raisma liiga palju ei mõtleks sellele eelmisele punktile. Täie raha eest. Ser tuleb äle taga kalla, jah? Nagu kombeks on olnud. No seda ei tea, seda ei tea. Midagi nad seal arutsid oma vahel. Uskumatu esimest korda nüüd lii. Ees ka läsagu. Aga see oli kokku lepitud. Ei, jah, kindlasti. Yes, eks siis ära. Anti võimalus, Lootsmal võibolla mitte kõige teravam volle. Esimene volle. Aga õnneks ei jäse. Ma nüüd vaatame. No selge taktika oli sinna taha ristnurka, et panna raskesse positsiooni. Raisma õnnestunuks see löök Draganjal, muidugi oleks väga keeruline mängida. Õnneks eksis. No ma arvan keskele peaks erima. Läks jõuga panema. Super mäng, see ei olnud tegelikult üldse nii lihtne volle. See ei olnud väga lihtne. Vaatame kohe. Ja sellisel ajal ka veel. Nii kindlalt mängid. No jah, kui nüüd vaatan, siis ütleme nii, ta peab selle punktiks lööma. Aga jah, siin on ju, sellel löögil on nii suurt kaalu. Nii kiiresti toimub, et kordus on hea asi tegelikult. Siis saab vaadata reaalselt. Algul tundus, et see oli nii kehas see löödud. Aga praegu vaatasid, et kutame. Lihtsalt oli valmis, Lootsma oli valmis. Nii, 7-8. Ei, Draganja serv. Kas saab veel põnema olla? No üks pluss on veel ainult see, et järgmisena servib Lootsma meie poolt. Et isegi kui vastane saab matchpalli, siis on Lootsma serv vähemalt. Nii. Ai. Kindlalt on servinud, kindlalt on servinud. Matchpall. Arvitson Draganjal 9-8 neile ja servib Lootsma. Tõrjub Draganja, see on ka selline, jah. Sealt võib üks kõik, mis tulla. Häss oleks parim lahendus. Super, osa. Super, super! Ja Raisma ainult hästi võrgus. Oli valmis ka praegu ilusti. Ja kuidas tõrjub ikka? Täiesti ju tegelikult keha pealt tõrjus praktiselt. Suutis palli mängu saada. 9-9. Aga no nüüd on muidugi see moment, et tuleb see punkt ka igal juhul võtta, et vastane ei saaks mingil juhul match palli oma servilt. Jah. See on oluline. Ja tuleb Arvitseni serv. Järgmisele.
kes muideks ju eelmine kord servis oma teise servi väga hästi. Jah. Aga ikkagi ma ütlen, et, et noh, Arvidsson on parem variant. No nii. Loodame jälle kõik paremat, et see esimene serv nüüd tuleks hästi välja. Ja tuli, tuli! Aga muidugi väga vastik palju oleks üle läinud. Oli võimalus. Ja oli võimalus. Ja tegelikult aimas ära selle servi, näeme. Aimas ära. Ja nüüd on matchpall hoopis Raismaa Lootsmal, aga muidugi vastase servilt. See vahe on nüüd ikkagi oma servilt selle. Ai, ja raske oli. No. Aga parim võimalus oli Raismal ikkagi praegu, näeme seda kordusest. Ei tuld, pall läks liiga kõrgele. Kahju! Ja, kõneti palju, oleks stautiga läinud. Ja või, oleks võinud minna ka, aga vahet pole. Ei olu. Madal pall oli vaja seal lüüa. Aega oli. Viga. Ja nüüd servib ikkagi otsustal hetkel eest ka. Jah, sihib ikka seda eest kätte. Nüüd teine serv vaatame ka. Topelt viga, õige otsus, õige otsus. Oi, oi. Oi. Oli või? No ma ei tea, aga selles mõttes, et... ei, selles mõttes küll. Jah. No vist. Mis ta nüüd vaidlevad? Nad on niigi saanud palju kingitusi, peaks ütlema. Seti, jah. Et nüüd ei ole... Mis nad nüüd mõtled, et kohtunik muudab otsuse või? Siis oleks ju set kaotatud, neil oli esimene. Mäng oleks läbi olnud. Mäng oleks läbi olnud, jah. See on hea moment, et nad teevad ise endale praegu tegelikult. No ühtepidi võtavad muidugi rütmi maha. See võib ka olla, noh, ütleme, et nüüd kõik küpsevad oma mahlas. Aga no tõenäoliselt oli see selline. No. Jaa. Ütleme nii, et üks Lootsma serv, siis ma võibolla väga ei kahtleks, et siit tuleks. Mitte, et ma ei taha nagu Kennetit kritiseerida. Aga samas teine kast, et noh, ühte pidi on küll Dragani, aga samas vasaku käeline. Ja siit ta tuli. Ja tegelikult oli kaval serv. Kaval serv oli ja vastasel oli ka matchpalli. Ega vastased ka väga tegelikult ei ole löödud. Ja Kennet Raismaa, Nils Lootsma võitsid selle dramaatilise mängu 6-7, 6-3 ja 12-10 ja paari minutine paus ja siis saame näha vendade siimarite esitust Kristjan Tamme ja Dmitri Sitaki vastu. Tänan sind, Egert, ja vaatame, võibolla isegi siin sattume nii hoogu, et kommenteerime ka seda viimast mängu koos, aga väike puhkus ka meie poolt. Aitäh!